Noticia Nacional. Legado del COVID vaccine na país que estaba na COVAX facility ay man delay por un semana. Mas del mga detalles na report ni partner April Pantaleon Araneta. Delivery del vaccines des na World Health Organization-led COVAX facility para na Pilipinas yaman delay por un semana. Acerca sa mismo ya habla el vaccine czar Carlito Galvez Jr. De mas temprano si Deputy Chief Implementer del National Task Force Against COVID-19 Vince Dizon ya habla kay legado del 117,000 doses de Pfizer BioNTech vaccine por medio del COVAX facility yaman delay por causa ya tiene problema na mga dokumento. Pero si Galvez ya habla kay taman fast track ya sila el proceso del mga documento, particular el agreement entre el COVAX y gobierno del país o el indemnification clause del contrata para prevenir pa man delay el delivery del mga vaccine. El indemnification clause na kontrata amo asigo na isigura con el compensation del mga Pilipino que na experience el seryoso side effect después recibir el COVID-19 vaccine. Originalmente, el Pilipinas ta expecta con el delivery del Pfizer BioNTech vaccines desde la COVAX facility na mid-February. Para na Frontera Nacional, April Pantaleon Araneta, Imidemo, Solid!